وبركاته. Jamator hazarat ókkol, acá gorí beggún bála asón. Yián tó añár muhtarom bái sual gorí aiccé dé, januar uggúa kurbani goríbolla niyot gorí kinné, kinné dé íbar akéri táki dé hoctó óiye, ar híbaré honó kurbanir thaim no óite akikar mazé zoba gorér, ar uggúa diya zaibo né? Kurbanir thaim mazé ar uggúa diya zaibo né? Ibá honó akika, ibá bodoli féla zaibo né? Yián hoiyaré sual goijjé diya. E sual, أقول وبالله التوفيق. E sual lanor juab nodi nodi arekka honó céke diya ine sai tákilum mui. Toi mottú ekka confuse óiye dé tolla buli. Tobeyó mui zeddúr farómor eddúr domor, baki ekka tofsil táile, bec kom táile cék ókkole hoiya buli acá gorí. Toi muhtarom, sualor juab óilde, ze manúic kurbanir januar kinné, manúic íba ki nesabor malek naki nesabor malek no? Dui surot. Zodi manúic íba zodi nesabor malek, íbattú kurbani wajibi, kurbani kinné dé óile, íbattú age lóti kurban wajib óiye, nesabor malek dé hétolla, endilla kinné dé óile, ettór mazé januar íba bodoli faribó. Kintu bodolibar cómot yián kéyal gorá foribó dé, ehón zibá januar kinné, íba besi féla foruk ba arekkán ham zogorá féla foruk, ó kurbanir ottót mazé kurban dibar cómot januar ibáttu kimotor mazé hom no foribó. Zodi ibá kinnilé ibáttu hom óiye dé óile zeddúr hom óiye eddúr sodka gorí féla foribó. Zodi ze manúic kurbani januar kinné, íba zodi nesabor malek no dé óile, nofóliya kurban goríbolla kinné dé óile, héttor mazé manúic íba kurbanir niyot loi kinonor zoriya januar íba kurbanilla mutayin ói giyé goi, íba kurbani gorónnan zoruri, íba bodola no zaibo, bodolonnan jaiz no óibo. Ek gorib edde tuañ gorí yián forok ói zagói diya. Kiyólla goribe kurbani niyot loi januar kinon mani, kinné mani, goiya híba manúic mainné mani giyé goi zahirer hoódde. E mosala yián Badai Sanae, jild nombor 5, sofá nombor 62. Eçé yó leikké, lekédde, أن الشراء للأضحية ممن لا أضحية عليه يجري مجرى الإيجاب، وهو النذر بالتضحية عرفا. Honó uggúa maincé uzihiyalla buli januar uggúa kinné, eén maincé kinné zibár uore age lóti uzihiya wajib no, kurbani wajib no dé, héen uggúa maincé zodi kurbani goríbar niyote januar uggúa kinné dé óile, íbaye urufor etebare kurbanolla de asé nozor mainné fán héndilla ói giyé goi, íballa íba wajib ói giyé goi. Wajibor kaim mukam ói giyé goi. Kiyá? لأنه إذا اشترى للأضحية مع فقره. Íba nize gorib ónor baade yó, kurbani wajib no ónor baade yó, zottót kurbanilla gorulla uggúa kinibó, فالظاهر أنه يضحي. Zahér de íba hámaha, íba fakka hoi félaiye dé, mani íba ki gorí félaibo, íba kurban gorí félaibo, yián zahér ói giyé goi. Goiya manúic ódde loi giyé. فيصير, endilla óiye dé, كأنه قال, íba eén hoiyé mani yián, جعلت هذه الشاة أضحية. Hóde mui e kurbani, e januar ibá, e sóol ibá, e goru ibá hóde uzihiya mani kurbani bana félaiyum. Héen hoiyé fán óiye niyot goijjé mani, niyot gorí kinné mani. Kiyólla íbattú kurbani age lóti wajib no accíl, íba nizor uore zoruri bana loiyé dé hétolla. بخلاف الغني. Tuañgorolla héndilla no háli kiyólla. Tuañgorolla óilde íbar age lóti íbar uore wajib óiye asé. Íba kinilé yó wajib, no kinilé yó wajib. لأن الأضحية واجبة عليه بإيجاب الشرع ابتداء. Íbare córiyote íbar uore wajib gorí félaiye cúru lóti, íbar age lóti wajib, فلا يكون شراؤه للأضحية إيجابا. Íbaye kinné buli wajib óiye dé héen no. No kinné lóti íbar uore kurbani wajib óiye dé hétolla, íbaye kinok goi no kinok goi, íbaye bodoli yó faribó, íbaye zibá mone íba di faribó, kintu kinné dé íbattú kimot uwá bec borabor ówa foribó, noóile bec ówa foribó. Zodi wajib no dé héndilla manúic ódde óile, héttor mazé híbaye januar íba bodoli no faribó, híbaye kurbani diya foribó. Badai Sanae, jild nombor 5, sofá nombor 62. Endilla hotá yián Durrul Muktar, Háciya Ibne Abidin, jild nombor 6, sofá nombor 321, eçé yó asé. Toi kúlasa hotá óilde, januar zibáye kinné kurbanir niyot gorí, íbar uore zodi kurbani wajib óiye dé óile age lóti, nesabor malek dé óile, íbaye bodoli faribó, kintu bodolibó dé januar íba ehón kinné dé híbattú aró kimotor mazé hom no ówa foribó, hom dam loi kinné dé óile zeddúr hom óiye eddúr sodka gorá foribó. Zodi no, Nesafor malik no, nofóliya kurbani goríbolla kinne de. Héntolla íbar gín híbe nizor uore wajib goríle íbe nozor mainna fani januar íba bodola no zaibo. Fekar ebarot ottu hotá yián buzá zar. Acá gorí eddúr óile buzí faijjó. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.